Todos estos grupos son los que interactúan étnicamente, ¿sí? Se mezclan unos con los otros y nos forman a nosotros. Entonces, todos los que estamos aquí ahora, pues somos prácticamente mestizos. Mestizos de español, mestizos, no voy diciéndolo desde el punto de vista mayoritario, sino quizás minoritario. Africano, mulatos o negros, africanos, o población de origen africano, y población india del centro de México y población india de autóctona de Durango, como los tepehuanes. Entonces, todos estos grupos interactúan y hacen a los duranguenses. Los pueblos llamados primitivos, desde la palabra, ¿no?, para evitar malos entendidos, ¿no? La gran mayoría de las personas, creo yo, en mi experiencia como docente, creen que primitivo es de bajo nivel, es torpe, se trata de pueblos incultos o de pueblos bárbaros o no sé. Pero primitivo no quiere decir otra cosa que los primeros, ¿no? Y en este sentido, para mí tiene un enorme valor el conocimiento de estos pueblos primeros. Los chalchihuites se caracterizan por sus influencias mesoamericanas heredadas por la cultura San Gabriel y dominan gran parte del norte del país, desde Zacatecas, Coahuila, Chihuahua y Durango. Algunos de ellos se establecen en el Valle de Xúchil, creando la rama cultural de xuchitecos. De toda esta compleja evolución de culturas, con el tiempo se desarrolló la cultura tepehuana, grupo indígena que prevalece hasta nuestros días y que se considera la más importante no solamente por el número de sus habitantes, sino por la extensión de su territorio. Al igual que otras culturas en el mundo, la tepehuana también tiene sus mitos y leyendas. Una de ellas es la leyenda de Zaguatoba. En el poniente de la ciudad existe un parque que lleva este nombre, el Parque Zaguatoba, en honor a una de las deidades de la cultura tepehuana. Puicham sapagun sapem tutuwi na taib daka ni hatkam ni hahauk ni sasoik ni ush ni hioshe ni uik ni tu ush ni huwag na sapirdioska makar sa bachitumat bandi diwer na sa wampuchutoy pum agat sa kaichama mo chumada na suntatoy mashir madhamara gichiod yobiap mag Naham ni tergat Zaguatoba. Hanau nagisuday pulyo baha gi Zaguatoba mo isitutu makader awyatam. Ampus po ikiartam kat ijamder gi gu kolan am shoydatu. Man hoy honjan amat ma. Po hiamdul mi kija mat hiyoshi ischa mi germasir. Gi Zaguatoba makader hurnak awyatam mi ba tu gi hiyoshi ischa. Po hiam sim pensaruk mo isitada mau baygis gi hiyoshi. Nasun mi ja gi hiyoshi ubit ja isabara pamdo. Namasad tuge. Mijer muisi mui hioshi mas bawa. Zaguatoba gi masada amau kimat human pui masir gi sasoik hu uik ush pui hawa ban gi dewer mui watahaichka nasun bupan. Gi Zaguatoba yo gi masada amat chitam gauk chichu gi uwe amat mambrat. Pui dunak hajul chitam gauk oijan banda dewer. Matanol hawa hanau nava ir kiki bandagi dewer gi Zaguatoba mau pasiara mui hak na pai tahamam tus na sin hak tam us na sin hak tam ha hat da pui tahamam tus na mahara pui agda da tanol na hiam mi jakat gi Zaguatoba gi dios tu bin jam duk is
Hauyat chichugi uvichgich gisawatova. Gihana hiamtu puchumduna gi masada irhonyat gimaran. Ishium shimbamtudak baituvi bangi masada. Nahubak amdu hava. Hanona batuvia gisawatova na pasear maraka. Naitamai tagagagi honganagi empahaich. Tinaich tukan. Tukai gi aki, akchap. Y hibul y surdai y hoy y hauk tamay sa tukan ampo sa tudal mo na sa mga tatagya para jam na gisam makahap tuwinja hurnek puichan sa pau kaba na sa panaw der miha pasyaram damad gi ibiyab mag na tamay chaga ginda na yhonggati puliw sa mahap tanuyim da jam na sa tagaga da yhonggan yam tapusapay haich. Ya que la masada, agatapkaj huvag, hurnukam. Sawatoba, viapmag, gamun. Pueblos.